Ni? Otsɔ Ga nyɔmɔ. Te oyɔɔ tɛŋŋ? Miyɔɔ jɛjɛ, Sabule. Ŋmɛnɛ, nyɛka, nyɛka. Wɔbaawie Ga. Oye fɛɛ fɔ wa. Ga. Awurade. Ɛnnɛ nso menka teacher no. Wow. 53 days mefrɛ no a wamma, but I will manage what I have. Oye bi ona. Okay. Mɛi read nɔ ma o. Mɛi read nɔ ma. Eshɛ o kama. Gbogbo lɔ ni wɛ la ya. Thank you. Ina ise mi na. Okay. Why? Sɛ kwan ba wa ka yi. Ni nyɛ wa. Obi dia. Bɛ, ŋmɛnɛ eba lɛ akɛ wɔkpe Onua Showtime ni ji with McBrown. Biɛ nɔ ba, mɛni ji, te feeling lɛ yɔɔ tɛŋŋ? Feeling lɛ solo because ona akɛ madam advert ana lɛ nakai. Ni ji kɛ eti etumɔ Daddy Lumba kɛ eba lɛ lala side. Eba Daddy Lumba na lɛ. Kɛ oba meet McBrown, tsɔɔ lɛ nakai, yeah, nɔ ko film, onu shishi, no people with ba, yeah, no. Efee tamɔ miya manyɛ ko hiɛ, onu shishi, kɔkɔ dressing po ni mɛni, yeah, nakai, yeah, lɛ. Efee tamɔ ŋmɛnɛ a break barrier, nɔ ni oyɔɔ nakai. Hardly dani obaana ni atsɛ Gamɛi sɔŋŋ kɛba ekolɛ Twi program nɔ. Yeah. Shi ŋmɛnɛ efee tamɔ a celebrate mɔ. Te feeling lɛ yɔɔ tɛŋŋ, mɛni oyɔɔ kɛ? Yeah, good, nakai sane ni wɔhi shi because lala, ehiaa language, ni no la kɛjɛ, because wɔfɛɛ gbɔmɛi komɛi ji wɔ. Ona ni wɔjɛ Ghana, ni gbɔmɛi komɛi ji wɔ, esa ni wɔ support wɔ ni. Ni wɔyɛ fɛo kɛ ebaatsɛ la nɔ kɛ sɔŋŋ ni abaatsɛ wɔ different, different TV station, aloo radio, ni wɔbaaya, ni wɔbaawie, at least ebaawa wɔ fɛɛ, yeah. Ni Ga lala te yaa lɛ tɛŋŋ, efee tamɔ wɔnyɛ wɔ break barrier, nakai ni aloo nakai maŋbii lɛ naa lɛ? Nakai maŋbii lɛ naa lɛ, wɔmiifee eko as gbɔmɛi adesai akɛ, esa ni wɔnyɛ wɔ push, bɔ ni ota shi wɔ push, onu shishi, wɔ Gamɛi ni wɔyi faa, ni wɔ nibii ni esa ni wɔ need lɛ, tamɔ other Twi stations, ona akɛ amɛyɛ radio stations kɛ TV station, wɔbɛ nakai nibii lɛ tsɔ. Kɛ wɔna nakai nibii lɛ, ebaaya more, onu shishi, nɛkɛ po ni ana, kɛ wɔna nibii komɛi, wɔbaadamɔ nɔ. Ni yɛ wɔteŋ yɛ kɔkɔɛ, wɔ Gamɛi sɔŋŋ, te wɔnyɛ wɔfee ni wɔnyɛ wɔ push ni wɔ lala aya tsɔ. Wɔ nɛkɛ, for mɛni mɔ wɔla Ga, young boys ni wɔbaafee, wɔ ni baakɛɛ wɔmiibi male, wɔfɛɛ, wɔyɛ ekomefeemɔ, wɔsumɔɔ wɔhe, wɔyaa shows komɛi, wɔfeɔ nɔ fɛɛ nɔ ekome, nɔ ni eshwɛ ji, mɛi support wɔ, amɛkaje wɔnijiaŋ mli wui, kɛ bei, kɛ nibii, mɛnɛ la fee, mɛnɛ, ni mɛnɛ fee nɛkɛ, ni mɛnɛ daabi daa, wɔfɛɛ ekome ji wɔ, mɔ ko la fee mɔ ko, nyɛ push wɔ, ni wɔsha, jeee no ji nɔ ni ehiaa, nyɛjaa wɔ ni yɛ wɔhe, yɛ maŋ mli, kwɛ, Gamɛi nɛkɛ, nɛkɛ, ona, nɛkɛ Nii Fani nɛkɛ, School Face nɛkɛ, Basmila nɛkɛ, ona, bɛ nyɛwie wɔ sane kɛ wɔgbɛi yaa hiɛ. Shi jeee nakai bii muu baaba wɔteŋ, nyɛ push wɔ, ni wɔya wɔhiɛ. Oyɛ ŋaa ko ni okɛbaawo Gamɛi ni kwɛɔ wɔ, ni amɛbaanyɛ amɛ quota ni amɛkɛbaafata he ni Ga wiemɔ lala baaya shɔŋŋ. Yɛ ŋaa ni mikɛbaa Gamɛi, because Gamɛi komɛi taflatsɛ, amɛkɛ amɛyi teɔ, enuɔ Ga nɔ shi dɔji sumɔɔ naa. Ganyo ji lɛ, shi efee lɛ ŋgbele ni ebaawie akɛ Ganyo ji lɛ, daabi. This is the time esa ni wɔjie wɔhe kpo, because Ga wiemɔ baafee nibii naakpɛɛ. Yeah. So. Ale nɔ, oyɛ nɔ ko ehe kpakpa nɔ ni obaasumɔ ni Gamɛi ana? Lala lɛ pii, ŋkɛɛ ko baatsɛɔ lɛ DNA. No, mɔ ni fɔ nɔ lɛ akɛ obi nɔ yɛ aye. Okay, sane, bye bye. Oo, nɛgbɛ lɛ kɛ amɛbaana lala lɛ, platforms kɛ? Eyɛ fɛɛ Spotify, eyɛ fɛɛ, like, iTunes, everywhere. Audiomack, eyɛ fɛɛ, yeah, DNA. Ani obaanyɛ otsɔɔ amɛ o social media ni amɛ follow bo? Oh, well, kɛ otee Facebook lɛ Nii Funny, or Ishiba Nii Ade Ankrah. Aloo, kɛ oba TikTok lɛ Nii Funny, kɛ otee Instagram Nii Funny, kɛ otee Twitter Nii Funny for you, Nii Funny kɛ four kɛ U. Yeah. Oyiwaladɔŋŋ akɛ ona okɛ wɔ egba sane, eŋɔɔ wɔnaa. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni ewo okɔŋ nɔ ni oshɛ shɔŋŋ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo koni o-push Ga tamɔ bɔ ni o-push lɛ. Wɔbaashɛ jɛi, kɛ wɔshɛ jɛi, wɔhiɛ kpaa nyɛnɔ kɛ kɔkɔ. Wɔbaa make sure akɛ challenge lɛ baashɛ jɛi. Chorkor TV, size bɛ. Chorkor ŋɔɔ fɛɛ fɛɛ. Ofainɛ, dani wɔbaashi lɛ, baaha wɔ a cappella kome. Nyɛboa lɛ toi.